Nyob zoo cov phooj ywg hmov tshua txhua leej txhua tus nyob rau saum huab cua na. Cov phooj ywg, hnub no kuv Hmoob Muas Fam zoo siab tuaj ntsib peb sawv daws nyob rau ntawm huab cua no dua. Kuv yuav tuaj tham raws li cov kwv sawv daws nej ob peb leeg kuj nug nug kuv hais tias, tu qaib phab mab ntaus pas koim no yuav tu cov khiav zoo dua los tu cov phab mab thaub qab tig ces ntaus zoo dua no na cov phooj ywg. Tu phab mab khiav thiab phab mab thaub qab no mas kuv yuav coj los tham cais ua ob ntu no cov phooj ywg na. Ntu ib no ces kuv yuav tham hais tias, koj yog tus tswv qaib na, koj tsim nyog tu rau cov qaib twg ces koj mus tu cov qaib ntawd. Ces ntu thib ob kuv mam li los tham qhov hais tias, phab mab khiav no nws ntaus noj pas koim sai yooj yim qeeb nyuaj li cas, swb yooj yim li cas no rau peb, thiab tus phab mab thaub qab no ntaus noj yooj yim li cas, swb yooj yim li cas no rau peb na cov phooj ywg na. Yog no zaj no kuv tham ntu ib ua ntej hais tias, koj yuav tu ob hom qaib no, koj yog tus neeg tsim nyog tu hom qaib twg na. Ces no kuv yuav los tham phab mab khiav ua ntej hais tias koj yog tus neeg puas tau mob xoom tu cov phab mab khiav no. Phab mab khiav no mas cov phooj ywg, kuv tham rau peb hais tias, yog koj ntsuas koj tus kheej na, koj tsis tau yog mws tu qaib zoo no ces koj txhob rawm mus tu phab mab khiav na. Phab mab khiav no nws yuav siv sij hawm ntau, siv sij hawm ntau vim cas khiav koj tus qaib ntawd kom tau zoo zoo, qhov thib ib. Qhov thib ob tuaj, tu koj tus qaib ntawd kom muaj muaj zog tas zog, nws thiaj yuav ua tau nws qhov keej keej rau koj na, ua tau nws qhov keej rau yus, nws thiaj li ntaus tau zoo li nws lub siab nyiam thiab li koj lub siab nyiam na. Ces yog koj yog mws qaib qub lawm ces koj xav mas paub txog hais tias, kuv tus qaib no nws muaj hnub nyoog zoo mus ntaus, zoo coj mus ntaus phab mab xwb, zoo coj mus ntaus pas koim lawm na. Qhov no ces koj xav mas cais tau qhov no. Thiab thaum tu sib ncaws los koj paub hais tias, kuv tus qaib no, kuv yuav tu li cas kom nws thiaj li muaj zog, nws thiaj li ntaus tau li qhov uas kuv nyiam na. Ho yog hais tias yus ntsuas tsis tau laib qhov ntawd, yus tsis tau nkag siab txog yus tus qaib zoo, ces koj txhob rawm mus tu cov phab mab khiav no. Cov phab mab khiav no nws yuav siv ntau ntau yam coj los pab kom nws muaj zog. Kuv yuav muab xeev luam los hais tias qhov thib ib ces yog koj tus qaib no koj yuav tsum xyuas lub hnub nyoog hais tias nws tsim nyog mus sib ncaws lawm los tsis tau. Qhov no yog qhov tseem ceeb tshaj plaws. Qhov thib ob tuaj ces koj yuav tsum tau tu nws kom hnyav dua, ya los kom ntau, khiav los kom ntau. Ces dhau qhov koj tu nws no koj yuav tsum nim no muaj tej nyuag tshuaj ub no los pab kom nws lub dag lub zog nyob khov tau ntau dej, nws ntaus li ob dej peb dej nws khiav npaum li ntawd lawm los nws tseem rov qab los ntaus tau li qhov qub. Koj yuav tsum muaj tus qaib pab uas los caum nws tas li, es kom nws swm qhov khiav thiab ntaus koj tus qaib uas caum nws ntawd tas li, mas nws thiaj li yuav nim no swm txog qhov uas lawv caum nws ntaus es nws tig los ntaus lawv tas li ntawd. Dhau qhov ntawd qhov txuas mus ntxiv yog koj tso tshav puam xwb, nws tsis yog ib qho uas tsim nyog koj tu cov phab mab khiav na. Koj yuav tsum muaj lub xeev vias qhov chaw pab qaib ntawd coj los pab koj tus qaib ntawd tas li kom nws ncaws nyob rau hauv xeev vias xwb, nws thiaj li nim no paub txog hais tias thaum koj coj mus sib ncaws na, lub xeev vias no yog lub uas tsis pub nws khiav mus kom deb deb es nws khiav mus khiav mus khiav mus nws tig rov qab los ntaus tus kub tuaj xub ntawd kom tau zoo. Ho yog koj ncaws thaum twg koj tso tshav puam xwb no ces nws yeej tau thiab, tiam sis nws yeej tsis zoo npaum li muaj lub xeev vias coj los nim no rau koj tus qaib ntawd sib ncaws tas li nyob rau hauv es kom nws swm lub ntawd na cov phooj ywg na. Ces xab lub los lawm xub thaib ces hais tias yog koj muaj pob xub kas tu qaib los ntev lawm, es koj muaj peev xwm paub txog tias koj tu koj tus qaib ntawd muaj zog npaum li cas, nws tau maj tab tham ntawm nws npaum li cas ces koj mam mus tu cov phab maj khiav, koj thiaj li tu laib nws ncaws zoo. Ho yog koj ua tsis, koj tu tsis tau koj tus qaib ntawd muaj zog, koj tsis tau paub txog cov vib thi tu, tsis muaj cov cuab yeej uas koj yuav tu cov phab maj khiav no no ces koj xav tias khwb li cov es tso ncaws, khwb li cov es tso ncaws xwb txog sij hawm coj mus ncaws ces koj coj mus ncaws xwb no ces phab maj khiav ces koj tu tsis laib thaum twg ces nws tav toj thaum ntawd rau lawv ntaus. Phab maj khiav no hais txog lub kheej nab nws ntaus tsis tau zoo na. Hais li cas los hais, phab maj khiav ces lub kheej nab yeej tsis zoo npaum li phab maj thaub qab na cov phooj ywg na. Nws tsuas yog hais tias ntaus lub lawv nkag los nws rub ntaus ob sab no tau zoo thiab nim no nws lub kheej nab yeej qeeb dua cov phab maj kheej nab na. Thaum nws tig kiag los, nws los ces nws rub kiag nws mam li ntaus, thaum no yus qeeb lawm. Ho lawv cov nkag kiag los txhom yus no los rub lawv tom yus ob sab tis no thiab lawv tig mus tig los yus lem mus muab lawv ntaus los zoo xwb. Ho lub kheej nab tiag tiag yus yeej tsis yeej cov phab mab uas thaub qab kheej nab ntawd. Ces nyob rau hauv tam las qaib sib ncaws lawv thiaj hais tias phab mab khiav no nws yuav tsis yeej tus phab mab thaub qab, tus phab mab uas sawv thaub qab es tsis txhob caum nws ntawd. Ces thaum nws tig rov qab los ces yus kheej nab yuav tsum zoo tshaj nws no na cov phooj ywg na. Ces phab mab khiav koj yog mws tshiab no ces koj txhob rawm maj mus tu los yeej tau na, nws tsis tau muab xum rau koj tus mws tshiab vim rau qhov hais tias koj lub pab xauv kham tsis tau ntau thiab koj ntseeg tau tias tej zaum koj yuav tu tsis tau laib nws mus txog qhov nws muaj zog es kom nws ua tau qhov keej keej ntawd rau peb tau mus pom nws ntaus tom nyob rau qhov chaw sib tw na. Phab mab thaub qab no mas cov phooj ywg, nws muab xum rau koj tus neeg uas tu qaib tshiab ntawd tu zoo dua vim rau qhov hais tias nws tsuas muaj qhov ya qhov ntaus xwb, nws tsis muaj qhov khiav nrog. Ces thaum koj tu los koj tu yooj yim dua, koj tu no ces koj pab kom tau zoo thiab koj ya nws kom tau zoo xwb. Koj pab kom xis yeem no ces ua rau koj tus qaib ntawd muaj zog ces nws nquag nquag ntaus li ntawd xwb. Koj ya kom koj tus qaib ntawd nws ntaus npaum li cas los nws tseem ya tau nyob rau qhov qub xwb. Ces nws tsis tau yuav siv lub sij hawm ntau ntau hais tias kom uas nim no nws yuav tsum tau khiav tau ub tau no es kom nws tau chaw dav nyob es kom nws yuav tau khiav npaum li cas los nws rov qab los ntaus zoo li qhov qub no na. Phab mab thaub qab no mas tseem ceeb tshaj plaws ces koj yuav tsum tau xyuas tias nws hnub nyoog zoo li cas lawm, nws puas tau muaj hnub nyoog, puas tau zoo mus ncaws no ib yam. Qhov no nws yeej nyob rawv rau ntawm qaib sib ncaws tsis hais ho twg li na cov phooj ywg na. Tiam sis phab mab thaub qab no tos kuv hais tias muab xum rau cov mws tshiab tu dua no mas vim yog hais tias nws ntaus kheej nab, thaub qab ntaus kheej nab, thaub qab nim no khaws xub ntiag tej no zoo zoo ntaus xwb. Ces yog ntaus ncaj lawm ces koj pab xis yeem xwb, koj yuav pab tus qaib zoo li cas los xij. Tiam sis phab mab thaub qab no ces kuv neb nam rau nej hais tias nej, thaum nej yuav tu mus ncaws nej txhob pab pas koim, vim rau qhov koj pab pas koim txog txij koj yuav coj mus ncaws ces koj tus qaib tis tw piam tas lawm. Pas koim no mas nws los dob heev ces koj yuav tsum nrhiav cov qaib muais los sis cov phab mab uas nim no cib ntaus ntawd coj los pab nws xwb es kom lawv nkag los es nws ntaus tas li ntawd xwb. Ces cov no nws zoo dua thaum koj mus ncaws koj pom tau tias koj tus qaib ntawd nws xav maj ntaus tau pas koim thiab lauj no los koj mam li coj mus ntaus xwb. Ces thaum mus ntaus nrad ces txawm tias nws tej tis tw puas me ntsis los koj twb ncaws yuav nyiaj lawm ces qhov no puas me ntsis los tsis ua cas na. Zoo dua qhov thaum koj pab xwb es nws tis tw twb puas tas lawm no na cov phooj ywg. Ces phab mab thaub qab no muab hais los tu tsis tshua nyuaj thiab siv sij hawm tu tsis ntev npaum li cov phab mab khiav na. Ces yog no kuv thiaj tias muab xum rau peb cov mws tshiab tu qaib tshiab no tu dua cov phab mab khiav na. Txawm koj pab xu kas tsis siab heev los yog koj mus xyaum ntawm koj tej phooj ywg tu xwb ces nws yeej tu tau lawm na cov phooj ywg na. Ces kev tu qaib sib ncaws ob hom phab mab no, ces kuv tham li no rau peb hais tias yog koj yog mws qub pab xu kas siab lawm no ces koj tu phab mab khiav kom muaj zog ntaus tau zoo saib dua, yooj yim dua na. Ho yog koj yog mws tshiab no ces koj tu phab mab thaub qab ntaus, txhob rawm mus tu phab mab khiav es koj mus tu cov phab mab thaub qab no, koj mam mus xyaum tu cov phab mab khiav tom qab zog, kom koj pab xub kas siab zog koj mam li mus tu cov ntawd, es koj thiaj li nim no tu tau zoo, koj thiaj li tsis qaug zog, koj thiaj li tsis hloov siab na. Yog koj teb koj tsis tau paub tu, koj mus tu kiag phab mab khiav, koj tu tuaj ntaus tas, ua cas nyob ntawm lawv ntaus keej ua luaj, koj coj kiag los, koj coj los tu ntaus ua cas tas toj li tas toj rau kuj tuaj xub ntaus xwb, ua cas tsis keej li lawm no, thaum no yus tsis xav tu li lawm na cov phooj ywg. Qhov no mas nws yog ib qho tseem ceeb. Hnub no kuv los tham rau peb me ntsis me ntsis li no xwb, tiam sis kuv yuav los xab lub ib qho xub thaib hais tias, hais txog phab mab no ces peb yuav mus ntaus pas koim ces zoo tshaj plaws ces yuav tsum yog 42 peb mam coj mus ntaus na cov phooj ywg. Ho yog 41 peb mus ntaus no ces yuav tsum 41 kawg kawg lawm es peb tus qaib nim no muaj hnub nyoog li 12 mus rau 14 lub hlis lawm koj mam li tu mus. Koj tu mus koj mam li mus ncaws pas koim thaum ntawd koj tus qaib thiaj li muaj yeej. Ho yog koj muab tu mus ncaws mos mos ces pas koim lawv ntaus ib ce ces mob mob ces ua rau koj tus qaib them tsis tau, koj tus qaib swb yooj yim na. Hnub no kuv ntsib peb li no, peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm lub sij hawm na tsoom phooj ywg.